Ghoe gaq yaqnyir Kalizaq deuq yawqha navluf duqtanq ma lor-e. Dzaq-iq iqnan tiqnan aqduimaf tiqkuv lof-aer Miqyaer guiqlanq dawq par narhaq lar ma lor. Iqnan ngar yaqnyir deuq nae ja keuv mawf-eu nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 nae 7 lafkhoer heugar tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Ngar aqkar sanqbof pawnae tiqpov gui ma lor-e. Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 nae 7 lafkhoer, aqgar uqdzan aqjox boftaq nga laer nar, aqsur ghaq-anr guv-eu tsaqta jeq lor. Ngaq-euq cawqdeuq-or, ngar aernaeq nya. Ghawrmawr-anr saefnya khawf, khoeruqtaf-aer tiqjeq-iq maqjanr lar nya-eu deuq-anr taqguv. Aqsur ghaq-anr guv-eu tsaqta laer nawmaf-anr ngar maeqnaeq nya. Ghawrmawr-anr saef-eu uqtaf, shiqbuir lanma-anr bi anr nya-eu baoq jav-eu Miqyaer-anr guv-awq. Ngar aer gar jan-awq. Nawmaf aqyawf-anr yaguv mae. Jartseuv ngaqmawr-euq paersaq nyiq paer taef-aer anq-eu maqngeur-a lor. Aerkhawf, jartseuv tiq mawr-anr keuvni Miqyaer maqngaer-a. Nawmaf-euq uqduq tsaerkanr-anr keuvni aqyawf guiduq taq jir-euq mae. Khoermirnae, nawmaf taqguv. Myaq duidui-eu jartseuv baqmaf navmaqtser Miqyaer maeqshi nawmaf poeqdzaeq-eu mae jeq lor-e. Teumirnae jarlif heudeuq lafkhoer tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae, aqsur-anr bae guv-eu tsaq nga, aqsur-anr bae taqguv laer, aqduimaf heulof-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lor-e. Aqyuif aqnyir deuq, mirtsaq khoertav lawr aqduimaf-euq zir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu heu-aq geujeq nga. Aqduimaf-euq zir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu geujeq nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqdui ha zir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq nar, aqdui ha zir mae jeq, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqjeq baqda mirnae ngar heulof-aer nga aernar, nawr mirtsaq khoertav jav-eu jeq pyurshuir myawqganq deuq maqaer, jeqbir deuq maqaer, mirtsaq tanqhawr deuq maqaer, nawr zajir-eu khawfni, aqduimaf-euq zir heu hmq cawv-ir shir-eu taf nar, aqduimaf nae jav-eu jeq khoer dawqtawvluf gardanr coeq mae laf? Gardanr maqpar coeqni pyeuf-ir sawq mae lor-e. Teumirnae aqduimaf-euq zir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqduimaf-euq zir heu hmq mae. ชีวิต laer nga lor-e, aqyawf daef daefluf-eu zir heu hmq mae. Nawr hmq maqjav pyeuf nar, aqdui ha mawrdo khawf shir-eu baqda mirnae. Aerkhawfni zir nae par poeqdzaeq khoer-aq geujeq nga, aqyuif aqnyir deuq. Khoernar saflar jeq. Saflar heu nar, Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf tsawrhaqzaq-anr bae bif-anr naeqtaq-euq, bae-anr naeqtaq-euq jeq pyeuf-eu baqda mirnae, jeqzaq awqmuir teu nar saflar maqbaw jeq zir baw taef-a. Aerkhawfni tsawrhaqzaq nar saflar baw nga. Shir khawfni maqjir nga. Saflar khoer baw mirnae heu nar shir-euq maqbaw nga. Saflar Miqyaer nae bifnaeq taq nga. Teumirnae zir taf poeqdzaeq-eu nar saflar poeqdzaeq-eu mae. Nar, saflar taf par poeqdzaeq-eu jeq aqgeu jeq nga laer aer taf nar, safnawq saflar khoer hmq, nawr shiqbuir lanma ir-eu laf, hawr nae mq khoertav le-eu laf laer khoer hmq aryaer par huiqdzaeq nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf yawqghaq navluf shiqbuir lanma-anr tiq ghaq maqir mawf-eu paq. Yawqghaq navluf mq khoertav le mawf-eu, maqshir-eu mirkhanq, laqkhaq caer-eu mirkhanq, nuisar of-eu mirkhanq, shuir saer nae tsovtaq-euq mirkhanq taef aqduimaf jawrler mawf-eu paq. Khoernar mq khoertav mae lor-e. Teumirnae ลำดับความสำคัญ nae nga lawr, aryaer huiq-eu arduq artiv aqjox nga aer taf nar, tiv, aqdui ha zir aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu, nyiq, aqdui ha saflar aryaer par huiqdzaeq-eu, smr, saflar tav par huiqdzaeq khoer aqgeu jeq nga aernar, nawq-eu saflar khoer aqgeu deuq bijawr-ir le laer aryaer par huiqdzaeq-eu jeq pyeuf nga lor-e. Nar teumirnae heu nar arpoeq baw-eu jeq-anr bae daeqdzaq-anr nae, aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer jamawr naeq mawf-eu jeq pyeuf mir-a lor-e. Nar Jarlif heudeuq lafkhoer nae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma. Ardanq baelar-eu yawnyir oeq lafkhoer boftaq-euq, or cawqdeuq-or laer kur nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae, or cawqdeuq-or laer ngar nawmaf-anr bae aqdirmar mar aernaeq nya. Aqdui ha-euq mawrdo-anr taef saef nya-eu tsawrhaq-anr taqguv jer. Aqdui ha mawrdo saef-anr khoer sanr mirtsa nar aqyawf tiqjeq maqpar janrnya-eu baqda mirnae, aqduimaf taqguv laer boftaq. Iqnan aqduimaf shirgar bae guv mir-a laf lor-e. Aqduimaf jir ni-euq maqnar maqgawr mawf-eu guv-eu heu nmr jav taef-a. Aerkhawf ni khoernav maqtser guv-eu jeq, khoernav maqtser guvlar paq ghae jeq jav nga jav nga laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq nymr ngar lafov paw jakaq ma, khoernav maqtser guvlar paq ghae jeq khoer aqgeu jeq nga laer. Iqnan aqduimaf aqgeu-aq maqkaq, aqduimaf-anr saeflar nya, aqduimaf-anr diqsaef lar nya, aqduimaf mawrdo lavcawv lar nya deuq-anr bae aqduimaf taqguv. Maqngeur nar nargawr nymr beu COVID pyeufluf nga lor-eq, ghawqmya ghaq guvluf mae. Khoerganr jir ni taqguv jeq aqjeq mirnae aernar, aqduimaf mawrdo lafkhoer lavcawv nya taef baqda mirnae. Teumirnae ngar jir ni nymr COVID pyeuflar khawf ni lawr, heulof shir nga, heulof shir nga, heulof guvlar, heulof guvlar laer, teunav nar maqhaw mawfnya kaq-awr jir ni. Nar teunav nar jir maqcae mawfnya Facebook jir ni lor-eq. Aqjeq mirnae nar par hawmawr khawf ni noeqshaq-eu taef nga laer, par hawmawr khawf ni tiqjeq yawqha yawqha maqcawba nya nga laer noeq-eu baqda mirnae, khoerganr bae yawkhav maqshar noeq ni jawr-eu lor-eq. Aerkhawf ni yanr yanr-aer yajawr nga lawr, taqguv-aer nga laer-aq yawqha har yanr nya jeq khoer yayanr nga. Aerkhawf ni marmar ni yanr nae nawq-anr myawqlar nar nawr khawf maqya guv nga. Miqyaer nae bipyeuf lar jeq baqda mirnae, bipyeuf lar, Miqyaer nae aqnur yar nae nga lor-eq. Miqyaer siqnya mae yawqjeq nav lafkhoer. Nar teu baqda nae aqdui ha daefzir lafkhoer par pyeuflar khawf ni, maqngeur nar shir-eu jeq par keuvle lawr khawf ni, nargawr khoer-aq aqduimaf mawrdo lavsaef nya taef-a. Teu baqda nae aqduimaf khoerganr taqguv. Aqjeq baqda mirnae aernar, khoertav guvlar paq ghae jeq jav dzaeq-eu khoer-aq aqgeu jeq nga laer aertaq nar, Sanqpaq Yeqsur lafov paq jov-aer boftaq nga aernar, khoernav maqtser guvlar paq ghae jeq khoerghaq aqsurghaq nga laer ngar nawmaf-anr bae aernaeq nya jeq. Khoer-aq Miqyaer mae. Miqyaer khoer-aq aqduimaf tsawrhaqzaq-anr saef nya-eu taef maqngeur. Aqyawf baoq anr-eu mae jir lor-eq, aqduimaf-anr bae siqbuir lanma-anr keuvni bi ga puf-ir nya ni. Teu baqda nae aqduimaf khoerghaq-anr bae guv paq ghae mae laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae heulof-aer aernaeq taq. Teumirnae iqnan aqduimaf har daef mawf-eu daef lor-eq, nawr har janr mawf janr iqbax lafkhoer daef-awr maqnoeq pov maqnoeq par Sanqpaq Yeqsur maqhageuf ni maqjan taf nar, tiqnan aqduimaf guvlar paq ghae jeq khoer-aq, siqbuir lanma-anr bae ir gar keuvni aqduimaf yadaq mae. Khoer-aq yawma guvlar paq ghae mae lor-eq. Miqyaer-aq aqduimaf-euq zir-euq sanqpaq, aqduimaf-euq zir-euq yawsanr pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq pyeuf baqda nae. Teumirnae aqduimaf-anr bidaef-eu bijawr-eu khoer-aq Miqyaer nav lafkhoer jav-awr nae, khoernav taef maqngeur-eu nawr iqbaxzaq pyeuf-awr maqnoeq pov maqnoeq par Sanqpaq Yeqsur maqhageuf taf nar, siqbuir lanma-anr keuvni bi ga puf-ir ni, bi anr-ir ni, Miqyaer janrnya-eu aqkawq khoer jav-eu baqda nae, aqduimaf Miqyaer-anr bae guv-eu tsaq mae jeq. Tsawrhaqzaq nargawr-aq aqduimaf mawrdo, aqduimaf shiqshaq jir, aqduimaf-euq zir heu bishir nya taef. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-euq zir, aqduimaf-euq saflar keuvni, hawr nae khoernav taef maqngeur siqbuir lanma-anr bi ir nya-eu keuvni aqyawf aqkawq jav-eu mae. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Miqyaer jir ni aqduimaf-anr mq khoertav bi le ni khawf ni aqkawq jav-eu mae. Teumirnae guvlar paq ghae jeq-aq mawrdo shir-eu jeq maqnga. Aerkhawf saflar shir-eu jeq, siqbuir lanma-anr bae ir-eu jeq khoer par guv dzaeqlar paq ghae. Teumirnae heu baqda nae iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr bae ya hageuf nga. Sanqpaq Yeqsur-anr bae ya hageuf nga. Aqduimaf-euq mawrdo, aqduimaf-euq saflar mqmaq maqbyav zarzir maqya shir paq lor-eq. Lafov paw aqjox par boftaq nga laer aertaq nar, aqcawq-aq laer nga lor-eq, jartseuv teu ngaq mawr-awr paersaq nyiq paer nae, nyiq paer nae anq maqngeur-a laf? Maqngeur nar ngeurbaf nyiq baf-anr nae anq maqngeur-a laf? Jeq, aerkhawf ni arjir khoerdeuq-anr dawqtawvluf Miqyaer maqngaer-a jeq lor-eq. Aermawf-eu khoer nga laer-aq, Miqyaer-aq arjir-anr khawf ni maqngaer-a. Yawqbawr pafler yawqbawr shir maqnga lor-eq. Sanqpaq Miqyaer dawqtawvluf siqnya jir-eu mae. Miqyaer aryaer-anr khawf ni siqnya luf-eu mae lor-eq. Tser lafkhoer Maqtae sanqbof khawf boftaq-eu mae. Aryaer-anr bae hawsher laer tiqghaq-iq tsawrhaqzaq maq lavsav khawf Miqyaer lavsav-eu baqda mirnae aryaer heu muiqlar nya-awr poqlar nya-eu mae laer heulof-aer aer mae lor-eq. Heulof-aer dur-eu baqda nae Sanqpaq Miqyaer teu heu lor-eq jeqzaq maqaer, aqyawf nae saeqlanq dar yarmof arbawr aryaer maqaer maqngaer lof-aer, iqnan aqduimaf-anr tsawrhaqzaq-anr khawf ni Miqyaer maqngaer-a. Miqyaer uvlanr luf mae, uvlanr luf mae. Aqdui ha-euq lor, aqdui ha-euq mirkhanq heu dawqtawvluf-anr Miqyaer siqnya luf-eu Miqyaer hawlanr luf mae. Teubaqda nae aqduimaf-anr khawf ni Miqyaer siqnya luf-eu mae. Miqyaer-aq gar mr-eu yawtaeq baqda mirnae ngaq-anr maqnoeq keuv-aq, Miqyaer-aq gar mr-eu yawmyaq mirnae ngaq-anr bae ngaer-a laer tov maqngeur-a. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-eu mae, yawqyamq navluf-eu jawr-eu mae. Miqyaer-aq yufnyoer ngeur-eu maqbaw-aq, yufkhav-eu maqbaw-aq, yawqjawr navluf aqduimaf-anr bae hawteq hawpir luf-eu mae. Teumirnae khar pyeuflar-eu jeq yawqjeq nav lafkhoer Miqyaer siqnya luf-eu mae. Yawnyir shif lafkhoer aqjox par boftaq nga laer aertaq nar, aqduimaf-euq uqduq tsaerkanr yawqkanr navluf, yawqkanr navluf lawr Miqyaer guijir taq-euq mae jeq. Teubaqda nae aqduimaf taqguv. Aqduimaf-aq Jartseuv baqma ghawqmyani navmaqtser arpoeq poeq duidui-eu mae jeq lawr. Miqyaer aqduimaf-anr bae siqnya mae. Nawr aqsurghaq aqsurghaq ya laer Miqyaer aqduimaf-anr bae yawmuiq par siqnya mae lor-e. Miqyaer aqduimaf nymr heu kaq heu yamq-anr bae aqgeu jeq-anr bae nawr tanqpuq luf-a laer Miqyaer khawf ni siqnya mae. Nawr shaq-eu jeq aqgeu jeq-a, nawr nymr narluf-eu jeq nargawr aqgeu jeq-a, nawr nymr noeqshaq luf aqgeu jeq-a, heu dawqtawvluf Miqyaer siqnya luf mae. Aqduimaf taqnoeq lor-e, ngaq-euq garkawv Miqyaer maqsiqnya laer. Miqyaer yawqjeq navluf-anr siqnya luf-awr, ghovshaw nya-awr, nawr noeq-eu lof-aer, nawr shaq-eu lof-aer, nawr nuima nar-eu lof-aer, Miqyaer khawf ni nawq-anr ghovshaw nya-awr nawq nae caw narluf mae. Hawr nae aqduimaf nar arpoeq yawr-aer mar-aer baw mae lor-e, Miqyaer myaq lafkhoer. Aqjeq mirnae aernar, nawr sharnoeq-awr sher, uqduq tserkhanr deuq aqsurghaq gui nya le lor-e. Aqduimaf uqduq tserkhanr armyav kanr tsofle laer, tiqghaq maqgui haw-eu ba laer, tiqghaq maqgui jircoer-eu ba. Aerkhawf ni Miqyaer-aq, yawq tserkhanr yawqkanr navluf gui taq-awr nae, harga ka-ir-euq dawqtawvluf Miqyaer nae aqkawq maqbif-euq taf nar, uqduq tserkhanr tiqkanr deuq mirtsaq-anr khawf ni maqbi gatuv-ir-a jeq lor-e. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr arnavni gaq nga. Aqjeq-anr deuq-anr arpoeq baw-awr Miqyaer gaq lof-aer, aqduimaf-anr dzaeq khoernav maqtser arnavni gaq nga. Aqjeq mirnae aernar, tser lafkhoer boftaq, tsawrhaqzaq ghaq Miqyaer-euq sheuqjeq-anr bae durni baetaq jeq lor-e. Hawr nae arsaq saq-aer nae tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae Miqyaer nae bae-euq dawqtawvluf-anr bi uvlanr-eu gharduq baetaq-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu lof-aer tiqjeq-ir maqgaq lor-e, tiqghaq-ir maqgaq. Teumirnae aqduimaf-anr bae yawr-aer gaq mae. Aqduimaf arpoeq yawr-aer mar-aer baw mae. Khoer nae tiqghaq jawr-a jeq lor-e, aqyawf yawr-aer mar-aer shaq nya laer arpoeq tiqpawf-ir maqbaw nya laer. Nar tiqnan keuvle ngae, saqlaq tiq ghaq nae aernaeq nga lor-e, nawr arpoeq tiqpawf maqbaw nya laer noeqmawr, nawq aqlaf teu deuvtsaev-awr nae ngaq-anr bae tiq laf anq naeq sher laer, ngar nawr-anr baq nyiq saer baq bifnaeq nya aernaeq nga lor-e. Nar aqyawf aqjox-aer nga nar-or laer, ngar aqlaf heu-aq nyiq saer maqtser poeq laer tov maqanq naeq nya laer aernaeq nga lor-e. Nar teu baqdanae heu nar beu saqlaq ghaq aqyawf-anr bae naq gha khawf ni ngeur, hawr nae aqyawf-anr bi sharnoeq ler khawf ngeur nga lor-e. Teumirnae aqyawf bae aernaeq nga, nawr hawsher laer, nawq aqlaf tiq laf ngaq-anr bae nyiq saer nae khawf ni maqanq naeq poeq-eu, maqanq naeq poeq-eu, nawq-euq mawrdo dawqtawvluf, nawq arsaer dawqtawvluf ngeur dzaeq arnavni poeq paq nga laer aernaeq nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq heu arpoeq armyavni baw nga aernar, pyurshuir nae aqduimaf-anr maqdaeq dzaq nya. Heughaq khoermyavni poeq nga, smq muir poeq nga, tiq lar poeq nga, aqduimaf-anr khoerlof maqdaeq dzaq nya. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf zarzir Miqyaer nae bifnaeq taq heu arpoeq yawr-aer mar-aer baw-eu mirnae, saflar Miqyaer nae aqduimaf-anr bae dawv-anr naeq taq heu arpoeq baw khoer maqaer jircoer ni baw-eu baqda mirnae, pyur nae aqduimaf-anr bae maqdar shir nya lor-e, khoermyav myavni poeq nga laer. Teu baqdanae tsawrhaqzaq-awr nae jeqzaq gar beugar nga aernar, aqcawq aer lor-e, aqyaf teu nar, yawdaef-aer ghae nae-aq arpoeq teu nar maqbaw jeq lor-e, yawdaef khoer tiq ghaq cuq taq nae teu nar hawmuiq laer maqjawr baqda mirnae. Aerkhawf ni saef taf nar, shaqjir deuvbir taf nar, arpoeq khoer sanr mirtsa bawlar jeq. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq nga laer-aq saflar anr-eu baqda mirnae maqdur ler nga. Yawdaef daef nga, yawdaef daef ngae nga laer-aq, hawnav ni poeq nga lor-e arpoeq. Tiq ghaq nae maqaer tsaev nyani arpoeq yawr-aer mar-aer poeq nga. Aerkhawf ni nawq-euq mawrdo nawq-eu zir saflar hmq shir-awr nae mawrdo hmq nae dov-ir taf nar, aqduimaf mawrdo arpoeq baw mae. Yawqha nav guv mae baeqlaf buf-ir-eu baqda mirnae tiq ghaq maqgeuf peuq-a lor-e. Nar teumirnae heu nar jeqzaq-awr nae tsawrhaqzaq beugar-eu saflar baw-eu jeq hawr nae maqbaw-eu jeq beugar-eu garkawv pyeuf mae lor-e. Heu-aq Miqyaer aqduimaf-anr bae yawr-aer mar-aer gaq-eu baqdanae, aqduimaf-anr bae kharngeur-eu jeq khar pyeuflar-eu jeq siqnya luf-eu mae lor-e. Hawr nae khar pyeuflar-eu jeq teu Miqyaer nae aqkawq bifnaeq-eu maqngeur nar, maqpyeuflar-eu jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Hawr nae khoer nae ba Yawrbav zir lafkhoer jir ni aqduimaf hawngae tiqjawr, Miqyaer nae aqkawq bifnaeq-eu baqda mirnae ghawqmya jeq aqyawf zir lafkhoer pyeuflar nya-eu mae. Hawr nae aqyawf lawqhaw jeq-aer nae khawf ni buq-ir nya mae lor-e. Teubaqda nae iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer keuvle-euq aqgeu jeq shaqzanq guv gar jeq maqaer, Miqyaer aqkawq bifnaeq-awr nawr-aq urdaq coer nga laer, nawq-anr dzawgeuf jeq dovlar nga laer noeq-eu baqda mirnae pyeuflar-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf-anr maqor dzeur coer ni maqpyeuflar-a jeq lor-e. Arnar mirtsaq khoertav nae lawqhaw jeq heu tiq ghaq maqpyeuflar hawgar nawq-anr taer khawf maqpyeuflar jeq. Heu nar jeq lafkhoer boftaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer guv-eu gav-eu shaq-eu zanq-eu jeq, nawr aqduimaf parya tanqpuq lawr khawf ni, aqduimaf maqguv ni heu-aq Miqyaer nae bipyeuf lar, Miqyaer nae aqkawq bifnaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae ngar urdaq coer, ngar hageuf coer ma laer iqnan aqduimaf heulof-aer sharnoeq-awr nae bibaeq ler mawf mir-a, bibuq-ir mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Miqyaer nae aqkawq maqbifnaeq lawnmr-aq tiqjeq maqpyeuflar nya lawr. Teumirnae har pyeuflar-eu jeq-anr aqduimaf jir ni nuikhanr shir-eu lafkhoer hageuf-awr Miqyaer ghoe-awr Miqyaer jan-eu lor-e. Aqduimaf-euq daefzir nar Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr bae janr-awr Miqyaer-anr hawghoe taq-awr nae, heulof-aer yawdaef yadaef mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Iqnan aqduimaf heulof ghae-euq taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae nuisar of-eu jeq bifnaeq-awr, nawr aqgeujeq-eu garkawv-anr bae yatanq puq lawr khawf ni, aqduimaf maqguv ni, aqduimaf candzeur nya-awr buq-ir nya mae lawr. Teumirnae arsaq saq-aer gar heulof-aer yawtsov tsov-aer aernaeq mawf mir-a. Aqduimaf tsawrhaqzaq, aqduimaf-anr saef nya tsawrhaq-anr nargawr deuq maqaer, aqduimaf mawrdo lavcawv nya deuq-anr bae taqguv jeq. Aerkhawf ni aqduimaf guv-awr nae jan paq-aer ghae khoer-aq, Miqyaer-anr bae guv-awr Miqyaer-anr bae jan-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf mawrdo taef bishir nya maqngeur, aqduimaf saflar keuvni bishir nya-awr, aqduimaf-euq saflar siqbuir lanma keuvni bi anr-ir nya-eu aqyawf aqkawq jav-eu baqdanae, Miqyaer-anr guv-awq. Aerlawr khawf ni, Miqyaer aqduimaf aer taqguv. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf arpoeq bawqdui dui-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae bosav luf-eu mae jeq lor-e. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr khanqlanr luf-eu mae. Miqyaer lafkhoer hawghoe taq-awq. Miqyaer jartseuv-anr khawf ni gaq-awr maqngaer-eu, aryaer khawf maqngaer-eu lof-aer, iqnan aqduimaf daefzir khawf ni maqngaer ni bosav-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae luf-eu mae. Har pyeuflar-eu jeq-anr aqduimaf hageuf-awr, aqduimaf dzawgeuf-awr nae, Miqyaer nae aqnur yar bifnaeq mirnae pyeuflar nga laer heulof-aer nuikhanr shir-awr nae lor-e, aqduimaf hageuf-awr nae buq-ir nyani dzeur-ir nyani laejae-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr. Jarlif heudeuq ghoe nae aqyuif aqnyir deuq heulof-aer yawnymr nymr-aer ghaq bifnaeq ma lor-e. Jarlif heudeuq narhaq-anr nae yawmuiq mya gardanr coeq mya laer noeq nar, lafov paw lawr tiqpov, lafov paw lor-e, tiqpov toqcav laer toeqnaeq lor-e, tanqpov paw maqngeur de laer maeq laftav paw laer janr taq-eu tiqpov toeqnaeq-awr nae, aqduimaf gaq-eu tsawrhaq-anr, aqduimaf zaqdeuq, aqduimaf aqma aqda deuq-anr, aqduimaf cawqdeuq-anr tiqpov caenaeq-aer nae bi narhaq nya mae lor-e. Guiqlanq ma yawqjawr navluf narhaq naeqlaf-eu lawr, yawqjawr navluf ghaq bifnaeq laf-eu aqgeu deuq jawr-eu khawf ni, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav-awr nae, guv-eu gav-eu shaqzanq nargawr nae, dzeur-ir luf buq-ir luf laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr. Guiqlanq ma.